Ji, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Guruttofurno hotá óiye de, zun Rohingyar activist de leader buli hoi asé, un zetodin moidan muki no óibo, etodin unore hono somman no goriba, bát faní no diba, górot sá no hábaiba, mehmandari no goriba, hono ekkán di fele salam du no goriba. Unore somman goron mani une ham gorer de yián bála en buzibo. Yahud Nasarar dorbarot guriyore hono mosolar hol no óibo de yián Allar waid. Yahud ar Nasara zahiri edde batini ducmon Muslim ummar. Te Rohingya Musolman naki oinno zat? Musolman. Tóile tuáñrar mosola hono Yahud Nasarar dorbarot nai. Hotá no buzó? Ar Yahud Nasarar tabe oinna dec ziín asé, iín duriyo mosolar hol nai. Ar Rohingyar activist de leader hoódde manúic iín eddur qualified o no, unottú eddur capacity o nai. Beggún héçam sára feçain nol. Iín moidan birodí beggún. Un Arkanor zominot zaiyóre aslaha zara dóre, luwa lonkor dóri zalemore target gore de manúic zun unore birodí. Hotá no buzó? Arkanor zominot ARSA asé de íbar birodí yó. Tóile manúic unor dara Rohingyar hono mosolar hol nai, cúdu Rohingyar fitna óibo de, Rohingyar loi tingula di diyóre, ei zalem ól odode aró odode mozlumore zulumot felaibo de. Kiyá un óile kissú Mog bagir dalal, ar kissú zalem Buddhist gurumor dalal, ar kissú Yahud edde Nasarar duare duare guruinna, fet fuza danda bas. Tóile manúic un ahéri touba gorí zetún foijjonto moidan muki no óibo, etún foijjonto unore hono somman no goriba. Zinis iín onora héyal rakiba, noóile bifodot foriba. Ki bifod, bifodtán ki? Tuáñr somoi borbad goribo. Zaga zaga boithok boibo, tuáñre maze maze leader giri edde, activist giri edde, itar fotka giri, holom giri edde, gal giri. Hotá no buzó? Tarfore di taitui zulai, en tena sikkito, kiya, fen ten taitui ikka tikka foriba, duhui thait, fen suns, itar in dam noiddo. Ina gura muda namazo nai, duo nai, zikiro nai, telawoto nai. Hotá no buzó? Tóile manúic unor sáre tin hát boçíto Islam nai, diloto Islam nai, dil demagoto Islam nai, bac gondot nai. Ene musolmanor feçottú óiye goru gusto háibolla aiccé dur. Nam musolman, bap dada musolman aiccé de nam hoódde. Tóile manúic unor dara honodin millotor faida no óibo, honodin no óibo. Illa, onora zedún Rohingya asó, un beggún mat moidanot zara asé, itarare héiya diyóre, male jane support diyat táko, nizor mal, jan, sócorile moidanot házir ó. Nizor mal, jan, sócorile moidanot házir ó. Nizor egana guctír fua asá zara asún beggúnore moidan loi zuçai do. Zara Arkanor zominor bútore buzurgo Cékul Hádis ola ham gorer itarar fore add gorí do. Ar ARSA hoóde íba sorbura ittún dure táiba. Arekkán, social mediar moidde zara video clip batore bibinno clipore banai banai furana numa ikká tikká zura tali diyóre duñraiya, ei somosto zun afantiyol asé, e dhaháit, e gumra, e gumra fitnabaz dhaháit zun asé, Yahudir baiccól, unor sorbura ittúno nizore nize hefazot rakiba. Arekkán aiyó abar guruttofurno hotá. ARSAr name zoto dhoilla bibinno decor moidde unity asé, sobbondi óiya asé, alhamdulillah. Tara thiañ der, fuicá der, don der, doulot der, alhamdulillah. Eilla zara der, ein deddin borabor zaga mote foóñsonne né naki eçe hono bondo óle thiañ tuañ tuliyóre sufe sufe gufone háitai felanne, einor uore nozordari gore, yián onora zimmadari. Hotá no buzó? Etolla Arkanor zominot mehénot goredde unore hár dom, hár woktot, hár thaimot male, jane, sócorile support goro. Male, jane, sócorile itarar fuáñre táko. Allar waid yián. Etolla foroz zinis ziyán asé, Arkanor zominor jihador mosola ziyán, yián foroz. Yián zar zargán tattú adai gora foribo, ekzonor gán arekzone adai goille no óibo. Ei ze activist hodún beggúnor jihad foroz. Itar jan don. Mog bagir loi zuddo goron italla foroz, military loi zuddo goron italla foroz, itar jan don ar Mog bagi edde military jan lon italla foroz. Moidanot zon nan. Ekzonor dona zon, beggún odode munafikir listir moidde. Zetodin foijjonto touba gorí, itara moidani ham yiánor moidde no zure. E somosto zalem zontu unore rong soddo no diba, salam no diba. Acá gorí buzí faijjó, unore somman goijjó mani fun bara háiyo, kiyar ekkiyó. Tará social mediat beci din no táke de kiyólla, to bari gorer haz ham asé, ar ocúkka manúic, zeddúr fari onorare maze moidde somoi di, ei hísafe añí cúti loir. Hotá no buzó ziya. Ar bicéc gorí muháiyam kemfo zin asé, inottún maramari, haçahaçi zin, inottún bori táko tamam báiyain. Ek, arekkán óiye de. ARSA loiyóre honikka ettehad edde ettefak hoi moidanor fúañre, moidanor bútore, Arkanor bútore, et edde somporko en zodi honikka óito saá de óile, bicéc gorí eçe ARSA asé né saiba. Zodi ARSA asé de óile, tóile buzí loiba de ARSAr fun mara zaibo. Fúañre fúañre buzí loiba yián. Kiyá? Ar ARSA hoóde ibare, ei ARSA hoóde zontu zanuwar zun asé, terrorist, kuni ól, une ARSA hoóde unore kafer edde Yahudittún bar háraf buzé. Kiyá añí ettehad edde ettefakor awaz loiyóre beci din dui ze social mediat unor ontoror dilor demagor hálot añár nozoror moidde bacir. Kiyá? Une hoiye hotá. Beggúnor relation somporko gorí har demagot ki guzoredde, har dilor hálot hondilla de, har nozor hondilla de, har niyot hondilla de, in beggín añáttu mukosto giyói. Etolla ARSA hoóde ibare sorbura ittún har dom har thaim dure táiba. somosto Rohingya beggún doloboddó ói, ziba Cékul Hadis asé, Arkanor zominot mehénot gorér nilla ulama ól asé, ítarar fúañra tabe óiyore, ítarar etteba goríyore, zeddúr faro eddúr mehénot gorí zo, ar zodi no faro de óite gile yián Allar hañsé zuab di fariba. Ar ei munafek beiman hodún social mediar moidde ARSAr biruddé awaz de de, sob saite nikristo prani zontu januar zun asé théngor zuta, unor sorbora ettú dure táiba zalem unottún. Un zalem, zalem un zodi aziya tarar birodita no goitto, ARSA hoddé ibá eddur háraf no óito, ARSA aziya háraf banaiye tuddú tara. Ar ARSA hon asole háraf de no, un beggún Rohingyar fuain ed óiye, dhoilla dhoilla has ham nom de ed óiye, koman goijje dhoilla, ham goijje arek dhoilla. Kiyá? Ei ze barottún hodún zun ARSA birodi ói awaz der, zalem unor harone. Aziya zodi manúic beggún ARSAr mata hát óiyore zodi Arkanor zominot mehénot goitto, etodin no laito Arkan loite, ar etodin no laito Mog bagi furaite. Hotá no buzó? Etolla zalem zontu uno tin gula di diyore Rohingyar gora doca, Rohingyar loi obicaf. Ar bicec gori activist leader zun hor, un moidan birodi, etolla un Rohingyar loi obicaf, un Rohingyar loi obicaf. Allah subhanahu wa taala tamam hozorat ólore bála rakók. Ar gali guluc inottún dure táiba, namaz, dua, zikir azkar, telawate Kuran, fañs wokto namaz, zikir azkar, telawate Kuran, céc ratiyar handa randa, céc ratiyar tahajjud, inore fúañra rakó, beci beci estagfar ar durud corifore fúañra raiba. Beca beci tallai somoi ziyan asé, raitor din 24 gonta, yián de thaimor uore gúm, thaimor uore hána, thaimor uore namaz, ar thaimor uore bebsa, bizines, sa sakri, ze zendilla goró, zinis inore thaimli solo, ar alsi gori boi no táikko, bari górot fuasa asé hísafe, zar zar ham tete ziyót zendilla ham goró, endilla ham gori, fuasa bou fuar inor hédmot goriba, moidanot zai héyal rakó, ar zara báiyain moidanot mehénot gorér unore hána do, fina do, ebong nizor egana gucthi biyagún ere zurai do. Aca gori buzi faijjó. Allah subhanahu wa taala tamam báiyaindore bála rakók. Ar social mediar moidde propagandakari háraf manúcor honó clip no funiba, unloi uça boca no raiba. Ar moloi namor zun hodún fet fuñza dandabas, awam fuñza, awamor fogot fuñza, bolot marha, mulla dami sontras kutta hodún zun social mediar moidde mullagiri gore. Awam fuñza, moidan birodi, Arkanor jihad birodi. Hotá no buzó, endilla mulla zun asé, unor sorburaittuno basi táiba. Muúntu lot faile maincé no dekón, thas thas gal façe fán duar dóre suar diba. Haramzadar bacca ólore. Allah subhanahu wa taala tamam bái bondú ólore bála rakók. Dua sair, dua gorir, bidai loir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.